បាទទូទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីរឿងបន្តខ្ញុំបាទសូមផ្ដល់ជូនទៅដល់លោកសខាលោកសខានិងជំរាបជូនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រមុខរដ្ឋាភិបាលលោកដាក់វិធានការយ៉ាងតឹងរ៉ឹងបំផុតបាទចំពោះអ្នកប្រមូលគេហៅថាថ្លៃសំបុត្រឡានម៉ូតូកង់ឬផ្សេងៗសំបុត្រសុខបែបដើម្បីឲ្យមានវិធានការបើសិនជាមិនមានទេគឺនឹងចាប់ប្រធានសា រឿងមានច្រើនដែលសម្ដេចមានប្រសាសន៍កាលពីម្សិលមិញនៅក្នុងពិធីបិទសន្និបាតបូកស្រុកការងារឆ្នាំ2013របស់ក្រសួងមហាផ្ទៃដែលងាកហើយណាបាទប៉ុន្តែរឿងដែលគួរចាប់អារម្មណ៍មួយទៀតនោះគឺថាសម្ដេចបានដាក់បញ្ជាឲ្យមន្ត្រីដែលពាក់ព័ន្ធជាពិសេសគឺថាមន្ត្រីដែលជាអ្នកផ្ដល់គេហៅថាសេវាសាធារណៈជូនដល់ប្រជាពលរដ្ឋណាឧទាហរណ៍ដូចជាសម្បត់ស្នាម តាំងពីអត្រានុកូលដ្ឋានតាំងពីសម្បត្តិកំណើតសម្បត្តិអាពាហ៍ពិពាហ៍សិភើគ្រួសារអតសញ្ញាណប័ណ្ណហ្នឹងហើយពាក់ព័ន្ធគឺថាសម្ដេចសូមឲ្យបញ្ឈប់ជាបន្ទាន់ហ្នឹងណាការកោះរុះឬក៏កិច្ចកុកដើម្បីទទួលបានថ្លៃសេវាដែលខុសពីការកំណត់បច្ច្បាប់ហ្នឹងហើយសម្ដេចបានជំរុញឲ្យមន្ត្រីទាំងអស់ហ្នឹងគឺថា ត្រូវផ្ដល់ឲ្យបានឆាប់រហ័សទៅតាមការកំណត់របស់ច្បាប់ទៅឧបមាថា2ថ្ងៃបានអញ្ចឹង2ថ្ងៃទៅកុំអាទិត្យ2អាទិត្យអីចឹងនិយាយដើមណាអាចលឿនយ៉ាងហ្នឹងណាការងារបែបហ្នឹងដែលធ្វើឲ្យសម្ដេចបាននឹកឡើងថាធ្វើឲ្យប្រជាប្រដ្ឋហ្នឹងមិនចង់ទៅរកសេវាទាំងអស់នោះហើយដែលធ្វើឲ្យពួកគាត់អត់មានលិខិតស្នាមប្រើប្រាស់ជាដើមពួកគាត់ទៅបាត់ទៅបាត់ចឹងគាត់ឈប់ធ្វើហ្នឹងវាដល់ពេលមានបញ្ហា បញ្ហាដល់រដ្ឋាភិបាលអញ្ចឹងគឺសម្ដេចបានដាក់បញ្ជាការពីម្សិលមិញឲ្យបញ្ឈប់ជាបន្ទាន់ដូច្នេះសូមស្ដាប់ប្រសាសន៍សម្ដេចការពីម្សិលមិញនៅក្រសួងមហាផ្ទៃបាទសូមជួយ រឿងដូចជាបញ្ហាអត្រានុកូលដ្ឋានរឿងស្អីស្អីវាអត់វាអត់ត្រូវការចំណាយដើមទុនឲ្យអស់លោកត្រូវលុយពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយដើម្បីទៅដោះស្រាយបញ្ហាណាអត់ផង ไอ้อาสะเพิงครัวซาอาสะไอ้ไซนั้นว่าอดมันตะกาไอ้ตองอันนั้นรอดเจ็งตานะให้บ่ซั่นสิมีการกำหนดไคลสิว่าคือโยตะปะนองมาหน่อยปัญหาเวทันนั้นตรังเพียบสมอตรังนั้นชั้นเตะโปรปรายดำใบบำรอประชาปรัฐปึดประกาศแต่ปะนองเรื่องนี้ตระกัดความถือกัดความถือ ការឈ្លោះល្វែងនៃសេវាសាធារណៈភាពទូចតាចមែនប៉ុន្តែរឿងទាំងអស់នេះវាប្រមូលព្រមคลายទៅជាគេកំទេចភ្លើងคลายទៅជាអគិភ័យคลายទៅអគិភ័យសម្រាប់តណែនទៅសម្រាប់នោះទៅប្រមូលព្រមទៅដឹកឡានដឹករាប់តោតឧទាហរណ៍ប្រជាពលរដ្ឋត្រូវការលិខិតបញ្ជាគាត់ទៅរកយើង យើងឡើងទៅតាណាអីតាណាកេះកុញកេះគៀលអីសបបែបយ៉ាងយ៉ាងទៅវាបង្កើតជារឿងអញ្ចឹងបានជាអាការបង្កើតច្រកចេញចូលទៅមួយរវាងរដ្ឋបាលនិងនគរបាលវាក៏ជាផ្នែកមួយកាត់បន្ថយដើម្បីកុំឲ្យគាត់រត់ពីកន្លែងឧមានគាត់ថាគាត់តំណងថាហ្នឹងគេចុះហត្ថលេខាដោយផ្នែករដ្ឋបាលផងដោយនគរបាលផងបើយើងដាក់វាមកតាមកន្លែងទៅឲ្យអង្គុយជាមួយគ្នាទៅ វាខុសពីការដែលទៅគាត់សុំសាលារៀនគាត់សុំមន្ទីរពេទ្យគាត់សុំបលាយទឹកគាត់សុំស្រះទឹកអានឹងបានយើងត្រូវការហូនលុយធាវីការជាតិឬសពរជនដើម្បីធ្វើតែនេះគ្រាន់តែធ្វើឲ្យគាត់ទៅតាមច្បាប់កំណត់ហើយទួលនីតិភារកិច្ចរបស់យើងតែបាទទូរទស្សន៍នគរជនជាទីមេត្រីរឿងទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការផ្ដល់សេវាសាធារណៈដែរវាជាលីចលីគ្នាសម្ដេចបានលើកភ្ជាប់ថា រឿងនៅតាមផ្សារដែលសម្ដេចទទួលបានព័ត៌មានហើយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជាពិសេសអ្នកដែលទៅផ្ញើម៉ូតូផ្ញើកង់ផ្ញើឡានតាមផ្សារហ្នឹងណាសំបុត្រមិនតែតាមផ្សារទេតាមកន្លែងផ្សេងៗក៏អាចមានដែរសំបុត្រដាក់200យក500សំបុត្រដាក់500យកមក1000កន្លែងខ្លះគឺ48ម៉ឺន500ទៀតអញ្ចឹងសម្ដេចចាត់ទុកថានោះគឺជាការយកលើសពីសិភើបន្ទុកហើយអ្នកដែលទទួលខុសត្រូវមុនគេបំផុតនោះគឺសម្ដេចបានដាក់ទៅលើប្រធានផ្សារ បើសិនជាប្រធានផ្សារគ្រប់គ្រងល្អមិនមានករណីនេះកើតឡើងដែលនាំឲ្យអ្នកដែលទៅផ្ញើម៉ូតូផ្ញើឡានផ្ញើកង់នឹងមានការទាសចិត្តអីនោះទេអញ្ចឹងត្រូវធ្វើកើតថាវិធានការមួយចំពោះប្រធានផ្សារដែលនៅតែមិនបានឲ្យករណីនេះកើតឡើងបាទសូមស្ដាប់ប្រសាសន៍សម្ដេចថ្លែងការពីម្សិលមិញជាបន្តទៀតបាទអផ្សារហ្នឹងគឺក៏វាមិនធម្មតាដែរ
kê ao vô tầm lấy con tầm tới pi hồi phía con hôm mai là pi hồi con vô phía mồi phía mà tô phía mới cái vô mà buồn anh đang sẽ tầm miên bánh ha vừa khâu pi à đánh cả đã chân tới tới chấp và thiên xa đó ngọt đã đánh và di bán này hát vót sắp hơi bất túc bao mình prom hát vót sắp hơi bất túc thế anh đang cứ cái miên tròn nó không kênh prom riêng để kênh xa này ra tầm mơ nữa tầm mơ nữa bánh ha ca bong quân và thắp tra dây dây ni ôm má ca lụa đố tay tầm miên ca tê tê sật dân tầm miên cho hạt lấy ca tê sật tê ấy tớ thơ ông bị lươn tử ai vô tầm lây tầm tam tâm tư tầm tam ca cầm lạ tầm bàn ơi bàn ơi và tôi rất xin chân chú tìm mẹ trái chìa bần tó nít khi mặt sông vào nhà chun phía rạ thật lục bật trá chú bật chun rương rã cái đại cát lang nơi cập bông chức năng cả mấy cụ thạ chả ra chó hay nẹt đà cái thà bản đà lại miền chôn đồng cụ sạp đời xa luôn hay cầu được bột ngôn cứ miền ca bà rõm bằng phí cá và cho mốc nâng ca cho bọn thần kia đời xa tới rừng nâng đấy chẳng xông chôn tới lượng bật ra cho bà rừng này cứ cắt láng cao đến ngày thì bà mập hầy là ngày thì đọc bà dục ngày thì đọc á nè bà thà rừng về bà tẹc lá cho kia là hốt bà đó ngày thì mập hầy nâng đó xa rai về toàn chênh bà rừng đang còn vào thông môi nó cứ bọn xa rai đá chứa bà rõ đá chim mà tố tự bốc nâng chôn rôn cụ để bà đá sạp nữa bà quát cầu rôn rút bố còn tha quát nữ miền chỉ vật và tại hiện khi đã sạp nó cứ có bạn sạp từ hồi và tại vậy là khăn nó cứ quát của bạn quát ôn tai và to thì miền khang ở bục khang để chôn rồi cua kỳ bao nữa người ta bà sơn chỉ mình miền lối sầm rạp bong thay cho người chết tí thời bị chôn mục nâng cao cho bốn kia lúc một tầng công cụ sàn tại mặt đòn và vậy là khăn nó cứ công cụ sàn nó khang bong sấy nó còn lực lang thang quát như này cro chẳng quát miền ấy tí hay chẳng mà thưa ấy luôn nơi lượt đây kia xe như tôm chắc đi tôm mùi nâng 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 nẹp con nâng vì miền khê tràn miền khê tràn bốc nâng vì miền khê tràn mà tôm pi bốc khí nữa còn tái chẳng mơ chung rịp rò và thèm ở đúng ất đồng bạn ơi càng này cứ bằng con láng đòi một tố nâng một tố bốc khí nữa càng phải dục thay chị đọc và khai cùng phía chân nằm phí bọn đó bốn nơi cầm nát phơi chết lấy hà sập bấy a kra cua cổ hôm thật nơi khổng phùm đồng rây côn khung mà chàng rung sọc bò đi bốc khai cùng phùng chân năng bà thà hơi sẽ trái chung mùa ô thị đa ai dụng một phê bằng bốn chân năng trái chữ bóng sợi rồi bò nẹ bạc bò một có bạc bò một tô bằng có bàn dung với bộ rộp rạp nẹ xa bò đồng miên rồi bò dương thả nơi khổng hai ca cổ thả trả cho nít cứ bò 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 niếng chung tôn phí nẹ bàn phí nẹ đáy chì một tô nữa bà đời chú mua ôl cầm át chia nẹ bạc bò mà tổ bà chia nẹ bạc bò mà tổ hoặc rô rụt bột ngôn đá nâng ôl cầm yên bàn rô rụt bột ngôn bà từng pin nẹ bò ôn cư cầm bông tại đây nằm tì bệt hay mần toàn đang thạc thu sra nửa lai nửa tê hay thầm mấy thầm mấy nó cư ở bốc kháng phía kì chôn rôn cú chú mua thai ưa sự chiệt đại bàn sạp nóng quạt bàn màu nhí tha bà dân chị ở miền đồng nọc sai trăm trời thì xong nó chỉ bạc chấm nôn mà bọn pram rơi đồ là bì bà ôn bà niếng bà kìa bạc nó cứ nâng đăng đạc cục và còn lực lượng chân hay ở đây là khán cứ niêng ban số một nhiều hai từ tuổi hai từ tuổi non tiếp theo ở miền ấy khi cro chẳng nữa hay niêng ban mà tham than niêng miền bom ôm bẩn nẹt của mà cũng bìa mà đái ở phục bàn sạp cho dù một hai được ra tại phía cây cro phụ niêng ban song tôm luôn nơi lực đầy kỳ vùng miền prạ cả ai song kỳ bàn tí số bảy tái về ní lôi cạ đái mưa ở bom ôm có miền này và ở miền thì hay nên có sôm sôm nôm cô ngày bong sậy bong sậy ở chun bong co thì bị nẹt mòn bồn mà nhứ bà này còn sôm sôm nôm cô từ đâu từ là cả rồi có khang phía kia đang bật đăng sôm bị ta còn bật đăng cùng ấy chân sôm đỏ bị bật đăng từ bên tây bộ thạc quạt ở miền ấy thì cứ cây cro bật bật cát mong mà bật bật cát ở bộ thạc này bộ thạc ra cho nên cứ bộ thạc đó trên tận nhà tiền bạn ở miền thà cũng nó chọn một tí vẫn chọn một ấy tí tại thứ mấy bờ bờ biển chân là hai bạn vẫn đang ở ôn bọc quạt vì nó đang corona bột ngôn đây hay ở miền lôi phía ba tiền là rừng về sầm khán cứ chân tiền để lấy đang thương mấy tiền để lấy khang tụt ở khang sầm mặt kịch rồi có tụt là ca luôn sầm rạch để tam cho bạn một lúc rồi giống mấy chừng má đọc sai cho bạn nghe tí trong phố cả này đi đầm bay rồi khơi thà khang phía kỳ bằng có chuyện này có qua khát cái miền thà bị ca sầm mẹp sóng cứ dựng ai cho thật toàn và thôi nơi không cho bắp cô kê mình bàn cầm nót ở đá chả hàng ca đấy cho bắp trả cho lời cũ mình trả bài giúp ý kê dây thạp bởi xin chịu bộ cô ná đấy bằng co bạc bó bằng co ở nẹ đồ tí slap đòi ở trên tầng ná và cho múc năng cá đoàn tiêu tu đạp bọn tầng nia kia nâng
rư bị nấy chỉ prạ cái đạo miền bịa muối cho nó khai nâng rư miền nơi thá bê khắc tổ là ca ai xâm đạo bọn tình kia mà sân chia sàn phép thuần thấu bà sân chia rốt kịch luôn mình tự tuôn khóc trấu nơi cần lại cả hát rư có ạ xây thoa ấy hầu hai chữ đạo mình bị một cái hói nè bần tái tổ là ca nó bị chà nà bị rư mới tiếng nọ dẫn cái đạo thần nâng rư rư bị nấy chỉ prạ anh chẳng bê khắc cứ thà tổ là ca ai vô cả tô khó là trăm pin này chỉ bạn nó mà ăn vặt mà chẳng vì mình ăn cho con thì kia còn tại chỉ sẽ bỏ tổ lá cá chẳng tiền sẽ đây đào đào súp rồi có đào từ pin than phìp chặt đáy pin than phìp rồi nữa bỏ bong sợi mảnh mảnh cả đại khi ông lược là làm bay pi cha na đấy mình men men đây trong căn chương hàng bong sợi mảnh mảnh đấy trong ao pi cha na từng ao khi chỉ tu từ bị buộc khăm ai dương miên tùm lọp mũi tháng chơi hẳn nát chơi xấu chơi chạy rồi lấy chơi đăng than nẹt miên nẹt khó nẹt đại miên sợi thoa nẹt sợi để thò bây giờ nghe bà chân số mà nhạt chun phần năng đây bong bong lấy sông chun từ lúc một ra mà to hơn tiếp bà khang sống được khang lúc vậy chứ chứ như khang lúc muốn cho bà nhom muốn đấy bà khang sống đấy riêng kêu thằng chả cho bà chả cho được không khai privet krong privet mà nơi sọc cùng liều bà chọn được không krong privet nhé mình sai khang long mong bàn privet sai sọc nát nơi privet bà nói sai thế bà ở đứng đấy cứ kêu thằng chả cho cắt láng được xa tay bỏ ro chỉ nẹt bà rụt chân nó cứ bạn buông cho cô đọc toàn được sao từ lươn về từ bốc tụp đang đàm sọ và bốc tụp đàm sọ ở rô nó bốc thôn kiếp chọn nó bạc chừng tỉnh và giờ hỏi nha bộ rô chỉ bố lan mà nó cứ bàn rô nó bốc thôn đòi xa tay rồi cho bọc quạt nó chi bạn bạc chú từ bốc đàm sọ bạn nơi chúng nó thân nó bình thùng hứng bằng đàm oi cơ bà rô chôn cầm bật bật rút kiếp chọp chương bộ rô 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 mà chẳng hiền bà đó chơi rô chê bà chơi bộ rô lô chui ông ta cùng chú đo đây nhờ hai tha tiền cái bin tiền cái lành bẩm mai rút vô nông chân nhé chưa có làm mau bằng tiền chân bàn bạn phục vụ miền bì xã xây được lành cả hai cột bàn phạm tha môn đại cả hai đến kỳ khứ rút vô hình dân đài này bỏ xó này bỏ xó nâng đặc sâu mà cương chúng nó phạm tón bỏ khiêu chân nốt xó bẻ lạ lê phnom pinh bay xế mà phê cốt xám bầy bà đặc sâu mô bị tư kháng thứ bốn chú bố từ chương lúc đo cho mọi cả hai đến có bốc nứng đàm sọt để mà đòn đó xa tại bươn lươn khang phê nhẹ bạc bò cạch cho cốt buông mình toán có chua được bốc nâng mà tô trim xong mà cường thì bà chô cháu là mà chạc tục nơi mục tình trạng lấy chô cháu mình đà là ai bốc mà tô mà cường hai chua được bốc đàm sọt bên tầm hừng tớp từ mốc con lệnh rùi bạn hai nhẹ đại bạc bò nóng trời bàn kì sqoa chung mô tháng bù phô ở dụ xam xe bốn chân nám bọn đà là ai đạch bò ọp trường đạch bò ọp trường bạn hai tới bàn nè sọc nâng xem bàn cách nòm khi chui qua thuyền bạn chỉ xám xem được tì từ ai qua vô chun rồng cua trên một cái bàn bạn hai nè đại bạc bò ở rụt dồn nó cứ nè đại bạc bò rụt dồn xây nè đại pru lan sừng tại có thà nè rụt bút ngón cứ pru lan đây nè đại rụt bút khung nè bút ngón cứ pru lan đại đại bọc trứng hai nè bạc bò nó cứ di thía rụt bạt đấy bạn có nói tới rụt bạt đấy từng tam chạp nhà đấy thì anh tụ gọi xem bàn cách lúc sư bây giờ tam chạp chun cái là co rồi bốn năm nhưng mà chắc giờ tụi ơi kháng sự mặt kệ luôn chặt trái cho tam chạp cho bạn ô chiêm bà lấy sông chạp tầm nắng ngày dừng châu bọn miền mũi tiết bẹp bọn tầm nắng cả nấy bạn trăng tuần lễ châu từ tuần lễ đại bình đa ấy bọn bọn bị chìm rớt slap nâng rồng rồi bùa đội bọn bọn bàn chìm tam bình đa sập sài bọn miền núi hái thả cả bị thay thì đập bầm bay đó miền kru mui cả láng nơi ai sọc sài cần đa và không prea sọp và hay phum nó có prea phá sọp từ tiệt chẳng bạn đây châu từ lý dũng mong bầm buôn sám sập này ti dũng ấy mong bầm buôn sám sập ti dũng và tạm bài cá và kinh lụa chân chỉ đám tới rồi hay cả này nấy cứ bởi dương ta mà bài cá vì là sọc sài cần đá nó cứ thà đã nom ao sập nó cứ thay chấm luôn bảy nẹt nề ri mà nẹt chia cam cò lọ ăn và thì mới cứ chấm mua mắc sầm ol phết say ở dụ sam giờ bầm buôn cho nắm và nơi phùng bến không bảy pun sau cầm pung tại bãi khai bảy về phùng bến chọc nhom bóng chọc phùng bến nhom bóng ôn lục bạch tráng này chọc kia món này và phùng bến còn mau pin nóng á còn mau thua cam cò lọ ở nơi nâng ấy pin nó chấm mua chay sầm nang hay là chúc bạn pro huê bạn ở dụ bảy chín năm thời chỉ côn bóng sấy nữa côn bóng sấy bà là ngày bảy chín năm mùi tiết chú mua hờ nói rẻ smay hay chui phết bọ đái ở dụ đập bầm bay khai ô mà chín năm chía bà là ngày tôi chỉ chạy bóng sấy nữa rồi chạy tiền bà con bọc mùi con
bị bạn chăng á anh chăng tới cứ thả à lấy nó cứ sập rồi bỏ họ bong sợi bàn rồi khơi hói hay bồ chia cà phê mình xem mình nhé riệp trong bồn tiến hay phần này sập mùi tiết bọc côn không mùi cọt mình để chạy cọt nó cứ thả có rồi khơi đôi khi đấy phần này nơi côn bọc cọt ở dụ đập tầm bảy khai nó mình toàn rồi khơi đi nơi này lao phần đang thả nghiệt mấy cái gặp rực này cứ phô lá rồi đắng giang mấy anh bà thầy chẳng khơi kêu cả hai thằng ạ có sáu nấy cứ cả các bạn có hôm Campuchia cả các bạn có hôm khai cận đá cả các bạn hôm nơi hàng sọc sai cận đá bàn rùm khi nấy cho tới chạy đồng lê cả hai thằng nơi tục kìm cầm tụm lọt mai dương xong cho rùm mô rồi nạ tục xong đại cả kìm cầm ấy trong lúc cứ đặt nòng đài lục tìm tiêu mai nơi sập phe cả lịch khai thì cả rốn lấy các bạn không Campuchia đồng nang robot sầm đại có thể quyết định mình đất buồn đi hôn sai nơi chiêm thiên các bạn không Campuchia trong ngọc ca hàng này cả cho từ cả ta cho rùm tục kim cầm nâng cao nòng dọc nơi thạm vị ca xong phía rẻ ông bà con mới chấm luôn cho rùm lúc cứ tha lục tìm tiêu bản lực lang tha cả một ní cứ chia cả cho rùm nếu tục kim cầm cứu xá đã miền bảy hà tiếng slap nâng tiếng rồng rồng bù phong hay mình ban bạc can tha nẹt rồng kêu nơi không còn nạp bạn na mùi nơi tê từ các bạn hòm Campuchia thôi từ tam cô cá mà rút thoa ai cái riêng mình bạc can nên nề ca nội bài bạn chỉ bên đó đấy xong slap bạc sát bỏ lưu chuẩn tiêu mai nơi sập hẹ kẻ lịch hạ thì cà rốn lấy các bạn hòm Campuchia bạn hai lực nông mình miền bắc nên can hiểu bãi tây nam phù ca rồi các bạn nhớ miền ca lộc ba miền tây lộc ba cái dân trai cầm lấy miếng châu rốn tu tây cái đây chân đây vị chia sạch kia chia ra nên là bao giờ đẹp nét lực nông ca châu rốn và lời này cứ đập ca lượng lái nó bao hà thả mặt đáy đại côn bàn slap hơi nâng bắt đấy đại bộ phận bàn slap nâng côn của bàn slap đài thà ta quạt miên cả cream crumb hói nâng sầm đài cả ocon chẳng mấy chấm pua sập rồi trốn chim sẻ các bà cả hôm Campuchia đã nom vô thà bị cả từ cho rùm một nạn tục ni và sông trên bờ to nơi rồi khơi tờ phun nơi cầu mùi trăm vô tờ bố chia một nâng mình nhóm ocon đó đã mình định bút đã đi hôn sai bạn chuột cùi cầm cờ đại sáng sớm nung nung sớm quá cún à và quạt chuôi đợi rút dương nhom vừa đợi dương nhom có đôi cà phê kia giấy tiền đấy bảo hỏi và con bao nơi của má nè tiếp bảo và con nhom nữa tập pin như là đám sọc đai vì tại thương mệnh bởi vì tờ gầy nhưng tôi mệnh cũng bộ, chung mệnh cũng bán vì một mình mình là cạn chặt cái là nhóm nơi không mong nơi để áo cồn về tập luyện thả động tê cho cô chàng sọt đăng khuôn láng tật này tiền này không thể lấy ấy đăng khuôn láng tật lịch thầm của cô ấy cô thì bảo áo côn cho côn mà áo hay đáy bọc tập bồn đăng chàng tiền đăng này vẫn bọc hơi chân tới chơm quay thở đáy thì lại côn bị đầy về nhóm bọc tập bồn tiền bàn hơi chân hay vẫn nhiều ở việc đáy thì họ cười tôi về nông nhóm trụ tập với cô hai chân bị tiền nông màu hai chân mà ăn cái bao cái đồng ao ấy chạm bao cái đồng ấy hai đang bàn tao đam cờ ăn đam cờ đang ăn cái nốt kim giờ sẽ hai cái bàn kim giờ nghe rầm phơ bài chất na bàn quạt mà chui tôi tịch cái đây chơi cái đây cũng nghe rầm phơ bài chất đây là bàn quạt mà chui bạn chấm pu cả bạn hôm Campuchia lục bàn châu rùm chấm này bờ nạ tốc sọp không sọp muối nó cứ tha chun chấm luôn bay liền riêng sọp muối chấm bay liền riêng rùm tiếng xong đẹp xem nữa tây tiên cường bản long anh nia đại khi mình chạm bay đi rất là xa tại khi rụp hiệp sáp hai cái bên nu miền ca châu rùm pi cả bạn hôm khai cận đa phong miền ca châu rùm pi sọp rồi chun xem lục thai mình chẳng tới bàn trà này bóng ồn đại rồng kêu này bên tụ bây giang na nói mình bảo cô nam mua trong mặt bằng sạch nhiệt trong cài cù cài chuẩn tì chuẩn pu hờ đây để bạn thề đòi tiền thì tới nó cứ cho mình bảo vay như hai sập mai hay từ từng viên nó bảo man chia đọc ba mai chuyện một phần mai đấy nè anh đây là nó bảo vay với bạn đảo ấy bạn đảo trong một tuần nó cứ bảo hai chia hai sập mai hay bảo vay này bạn cho thề cho tới từ món nó bảo hai chuyện đọc ba mai và hai bom ôn mà chuẩn luôn nơi bài kháng mục tiết á bà khi ông tha kháng mục tiết nó mà đông phun khung khi ông nó còn chết bạn này còn chết bạn này trong sông
មជួយឲ្យបងប្អូនប្រុងប្រយ័ត្នផងហើយនៅមានស្នាមប្រេះមកខាងក្នុងទៀតដែលអាជ្ញាធរលោកបានពាត់ខ្សែដើម្បីកុំឲ្យបងប្អូនប្រជាប្រដ្ឋទៅម្ដុំនោះហើយសូម្បីតែខ្ញុំទៅចូលក្នុងផ្ទះចងុយងុយនោះនាំគ្នាស្រែកហៅឲ្យត្រឡប់មកវិញខ្លាចបាក់ចូលហ្នឹងហើយឯខ្ញុំចេះហៅទឹកដែរព្រោះអាចេះហៅទឹកក៏ប្រយ័ត្នដែរណាពីព្រោះអត្តសកតជាប់ហៅទៅណារួចរឿងហ្នឹងហៅទៅណារួចបាទអរគុណអញ្ចឹងសូមអនុញ្ញាតជូនប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនណាបាទអរគុណទូទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតសម្រាប់បន្តិចសិនបាទ